Molweni ladies, open conversation between ama-90 nama-2K. Feel free uyobhala comment section anything ofuna undilungisa kuyo or ndiyabhuda or noba yintoni uluvo lwakho ungalibhala apha phantsi. Ndizayivula i-comment section yam. That's a conversation that we are not ready for as ama-2K. Una 19, una 20, una 21, una 22. You meet a 35-year-old growing up. First of all, kufuneka uyazi as i-2K uba ayikho indoda ena-35 ehleliyo elinde wena. Ayijoli ayenzi into, ihleli nje ine-apartment, inemoto, ihleli ilinde wena. That is almost impossible. There are cases where umntana ona-19 or i-2K or sorry ona-22, 23 uzodibana nomntu ona-42 abe ngenamntu bajole batshate, but not for everyone. That doesn't happen for everyone. Ndimamele mantini. Chances are, as i-2K, le ndoda udibene nayo ina-13 nto mhlawumbi or inalo age inayo indala kunawe. First of all, funeka uyazi pha loo relationship iqale ngo-10 nil. So ungacingi uba uzawina. Ixesha lakho will run out. You can never be on top of your game with relationship up or iqale ngo-10 nil. And chances are, umthuthuzeli le ndoda indala udibene nayo unayo asanda wakhe angazukuxelela ngaye zibekwa. Uzokulinda ukhetshe. Then axelele ngo-asanda aku-understandise uba uzawufowuna wena ngokukhona. A couple people are string you along and then afterwards aku-understandise. I'm not speaking on behalf of anyone. I'm not speaking on behalf of my 2K. I'm not speaking on behalf of my 90. But personally, ndili 2K, ndina 22 years. And I know this from experience. Do you understand? And into esingekho ready for ukuva is that umthuthuzeli ona-38 unaye uasanda wakhe ona-37. Unaye umntu alingana naye ajola naye laa mntu lwa. Akalindanga wena. Ewe zikhona ezinye cases, but wena you have to have it in the back of your mind ba wena ingenzeka uba awuyiyo enye yeza choices. And laa sis ajola naye ulingana naye akasoze avume ngomntu wakhe, because chances are baby daddy wakhe lwana, they built something together. Chances are boyfriend yakhe leyana and akazumyekela wena as i-2K. Uyaqaphela uba umncinci uzazibhaqa sowugaxeleke kwizinto ongazukwazi uphuma kuzo only because you were chasing after. If you weren't chasing, the older guy was chasing after you. I-point choose yourself. Choose yourself. I will always say this as ladies. Zikhethe mntase. Zikhethe, because last sis, I'm not saying I'm a 90s. A lawyer ama 2K, no. But last sis is not going to live in indoda yakhe. Ayincamele wena. Uzavela kubone as a challenge kula relationship.